tere õhtust, kallid kaasmaalased. Ei ole teist nii imelist paika maamuna, mis on koondanud tillukesele alla 50 000 ruutkilomeetrisele alale nii palju imelisi ja unikaalseid inimesi. Pole ühtegi teist riiki maailmas, kus ühe elaniku kohta on nii palju spetsialiste, eksperte, asjatundjaid ning arvamusliidreid, kes samal ajal on nii ärimehed kui ka kirjanikud, luuletajad, kunstnikud, muusikud, kui ka ravitsejad ühiskonna tegelased. Seltskonna staarid, muidustaarid, VIP-d, MC-d ja DJ-d. Ja nüüd oleme me lisaks kõik ka eneseabiguru, poliitikud, komisjon, nõukogude ja juhatuse liikmed ja samas ka advokaadid ning prokurörid. Me oleme küll ateistid ja agnostikud, aga samal ajal oleme me kõik ka jumalad.